Oo. Oh, so, yana, architect nira, mga uyab. Architect ni Gurulyo, sigarilyo. Number one kay, pag-abot nimo hin 60, waray na it baga. Kuan na, sugad tak bugto. Wow, sige la kadto pa hospital, kay makusog na sigarilyo. Eh, mano mapi? Diri, Mano Rudy. Oo. Sige la, kuan. Wala, inuman na, inuman na sigarilyo na. Kaya adto kay makusog na sigarilyo. So, kung diri ka magsigarilyo, diri ka masusugad. So, dito na pag-inalabon. Every Saturday, di may-ada kita dinhi session. Maadto man kita dito Dagami, maadto, makadto kami ni Pon. Okay. So, adi Pon, amo it amon nga, amo it nagtutod dinhi ha akon para kita magin tuhay na nga tawo, magin diretso yana, sige man ta simang-simang. Ngadi, ngadi, para kuan ngadi may uyab, makadi. Para kuan ngadi may-ada, diri pwede nga, diri dapat nimo buhaton, nakadi ka didi. Kay amo ta ginhigugma ta ngadi magrasa, di ba? An mga magturi nga kuan, ipapasunod naton Ginoo, di kita nakadto, adi kita diri kon diri mag-upay nga binuhatan si Pastor Pon. Okay, thank you, kuan, Architect Monching. Maupay nga kulop ha iyo. Maupay man. Oo, naka-record kamo ito, naka-record. So, kuan ko na, may-ada ko kasi YouTube channel, so, mga idea. So, yana, salamat ha iyo pagkadi, salamat ha iyo pamati, and salamat gihapon kan Architect nga naghatag hiya hin oras para liwat ha iyo spiritual. Kay an tawo, nabubug-os an tawo, lawas ngan kalag. So, tanan kita may-ada kalag an kada usa ha aton dinhi. Hin-o dinhi nagbabasa na han Biblia? Waray pa. Waray pa. Ay, pagsinda, ay, binuha, kay makasarang ng Ginoo. Oo, dali na, basa, pero pagkati ko baga na, ano. Sige, sige, pamati, sige, sige, inom it Coke, ha? Oo, para mapati pamati. So, yana, an Biblia, asya ini an pulong han Dios. Okay? So, pag siniring nga pulong han Dios, aada dida an mga ginyakan han aton Dios. Kon gusto mo mabaroan kon ano an mga kaburut-on han Dios, aada dinhi ha, masasabtan mo an kaburut-on han Dios, pinaagi han imo pagbasa ngan pag-aram han Biblia. Yana, ini nga Biblia, may-ada niya mga durudilain nga gintututdo ha aton o ginpapasabot. Usa nga importante nga gintututdo ha aton, parte han kamatayon. Siring pa ni Architect kanina, an kada usa ha aton dinhi, may-ada adlaw han kamatayon. Diri kita maaram. Diri kita maaram kon san-o, diri la kita maaram kon ano nga pamaagi. Yana, siring han Biblia, kahuman mamatay an usa nga tawo, an iya destinasyon, langit o impyerno. Amo ito destinasyon han tawo. So yana, pinaagi gihapon han Biblia, nahibaroan naton na kumanhi hi Jesus ha kalibutan. Di ba? Sa mga may-ada kita tinatawag na Semana Santa. Ito nga Semana Santa naton ginbubuhat, tikang ito han panutdoan han Biblia. Okay, ito nga Semana Santa. So yana, nasiring an Biblia, namatay hi Jesus kay tungod han sala han iya mga tawo. Okay? So yana, gintagaan kita han Dios hin katalwasan pinaagi kan Jesus. Diyan mababaroan naton kon ano naton, paano naton ini makakarawat ini nga katalwasan. Yana, an rason kay ano kumanhi hi Jesus para magkaada hin katalwasan an tawo, kay tungod na nagkikinahanglan kita hin katalwasan. Kinahanglan naton hin katalwasan. Sugad man it, ano, it kwarta. Kinahanglan naton kwarta. Di ba? Pero ha kadam-an naton, diri kita nakakaintindi yana, kay ano naton kinahanglan han katalwasan. Yana, ano ba an rason kay ano naton kinahanglan hin katalwasan? Basahon ko la an pulong han Dios ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 23. Nasiring didi an pulong han Dios ha Roma 3:23, "Kay nakasala an ngatanan, ngan waray nakaabot han himaya han Dios." So, siring an pulong han Dios, nakasala an ngatanan. Hi ako, may-ada ko sala. Hi ikaw, may-ada ka sala. Tanan kita, may-ada sala. Kay niya kan han Biblia, nakasala an ngatanan. Waray tawo nga waray nakasala. Okay? Yana, ano ba an karuyag sidngon han sala? An karuyag sidngon han sala, asya ini an resulta han imo pagtalapas han balaod han Dios. Tumalapas ka ngani han balaod han Dios, sala ito. So, ano ba an mga balaod han Dios na aton gintalapas? Usa na ito dida tinatawag na Ten Commandments. Hin-o na didi nakabati han Ten Commandments? Di ba? Ito nga Ten Commandments, kun kada semana nagpapasalida ha TV, parte kan Moses. Kun diin kumadto hi Moses ha Bukid Sinai, gintagaan niya han aton Diyos hin duha ka tipan. Ito nga duha ka tipan, aada didto nakasurat an Ten Commandments. Yana didto ha Ten Commandments, may-ada didto nasurat nga siring nga, "You shall not steal." Kun ha Waray-Waray, ayaw ikaw pangawat. Mapakayana la ako ha iyo. May-ada ba didi ha aton tikang kagutiay, hasta niya pagdako, waray pa makapangawat bisan makausa? Sus, ako nakakawat ako ng bayabas. Bayabas, lapis, manok. Manok. Kuan, ha, basta sumad kamo, kuan. So, yana. May marasa bayabas liwat. Yana, amo ini hiya. Kun nakapangawat na kita, karuyag sidngon tumalapas kita han balaod han Diyos nga nasiring nga ayaw pangawat. Pangawat. So, karuyag sidngon, nakasala kita. Okay? So, yana, sir, an siring han pulong han Diyos, an aton ginbasa ko kanina, nakasala an ngatanan. Karuyag sidngon, tanan nga tawo tumalapas han balaod han Diyos. Waray tawo nga nakaperpekto hin pagtuman han balaod han Diyos. Tanan nagsipyat. Okay, so, amo ito, ginpapahibaro ha aton han pulong han Diyos, han aton kabutangan, makasasala kita. Kay tungod nga tumalapas kita han balaod han Diyos. Usa pa la ngani ito nga balaod han Diyos an akon ginyayakan. Ikaduha, an pulong han Diyos nagtututdo ha aton nga ini nga sala may-ada kabayaran. Okay? So, ano ba kabayaran sala? Nasiring didi ha Roma 6:23, kay an bayad han sala amo an kamatayon. So, an rason kay ano kita may-ada kamatayon, kay ano namamatay an kada usa ha aton, siring han pulong han Diyos, kabayaran ito han sala. Han panahon nga waray pa makasala hi Adan ngan hi Eva, nakilala kamo ha ira? Hi Adan ngan hi Eva. Han panahon waray pa hira makasala, waray kamatayon an tawo. Pero tikang nga nakasala hira, pinaagi han pagkaon han diri ginpapakaon ha ira, didto na nagkaada hin kamatayon an tawo. O, di ba? Diri naton specific nga mansanas. Okay. So, waray la ginpasabot kun ano adto nga pinagbabawal ha ira nga bunga han puno. Yana, amo ini hiya, nasiring an pulong han Diyos, an aton kabutangan, makasasala kita. Ikaduha, an bayad han sala, kamatayon. Okay? An pulong han Diyos, may-ada gihapon nagtututdo ha aton nga may-ada ikaduha nga kamatayon. Diri la usa nga kamatayon, ikaduha. Ano ini nga ikaduha nga kamatayon? Nasiring didi ha Roma, Kapitulo 20, bersikulo 14. Nasiring ngadi, an lanaw han kalayo, amo an ikaduha nga kamatayon. So, nasiring an pulong han Diyos, nagpapasabot ha aton, ini nga lanaw han kalayo, an iya ini pagkakilal-an, ikaduha hiya nga kamatayon. So, an impyerno, amo iton ikaduha nga kamatayon. Amo ini an rason kay ano naton kinahanglan hin katalwasan. Number one, kay naton kabutangan, makasasala kita. Ikaduha, may kabayaran an sala. Tanan nga tawo nga may-ada sala, natipakadto na ha impyerno. Amo iton rason kay ano mo kinahanglan hin katalwasan. Pananglitan didi ha Tacloban, may-ada kita mga balaod. Kun an usa nga tawo tumalapas han balaod han Tacloban, pinaagi hin pangawat hin sarakyan, an kabayaran nito, mapipriso hiya. Ha amo man gihap nga pamaagi, siring han pulong han Diyos, kun hin-o man an tumalapas han balaod han Diyos, an kabayaran nito, impyerno. Pero waray kita pabay-an han aton Diyos. Ginpadara niya hi Jesus para magkaada kita hin katalwasan. Kumanhi hi Jesus, pinaagi nga gin-anak hiya ha Birhen Maria. Nagkinabuhi hi Jesus hin perpekto nga kinabuhi dinhi ha kalibutan. Pagsiring nga perpekto, waray makasala hi Jesus. Kompleto, perpekto niya gintuman an balaod ngan kaburut-on han Diyos. Okay? Nagsakit hiya, namatay hiya, kay tungod han sala han iya mga tawo. Hi Jesus an ginsirutan han Diyos para diri na pagsirutan an iya mga tawo. Hiya an ginkastigo para diri na kastiguhon an iya mga tawo. Kay tungod han sala. Siring han kasuratan, namatay hiya, iginlubong, ikatulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Ngan bumalik na hiya ngadto han aton Diyos Amay. Yana, nalingkod hiya han tuo han aton Diyos Amay. Nga naghuhulat an iya ikaduha nga pagkanhi. Ini nga katalwasan nga iginhatag ha aton han Diyos, dida kan Jesus. Ano an pamaagi para naton hiya makarawat ini nga katalwasan? Para mabaruan naton, basahon naton an last nga bersikulo, ha Juan 3:16. Pamilyar na kamo han Juan 3:16? Diri pa. Yana pala ini an Biblia. Nasiring nga diha Juan 3:16, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya diri mamamatay, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ini nga bersikulo ha Biblia nga Juan 3:16, pulong ito ni Jesus. Asya ito an ginyakan ni Jesus. An yakan ni Jesus nasiring nga Juan 3:16, tungod han paghigugma han Dios, iya iginhatag an iya bugtong nga Anak, an iya kausa nga Anak. Kundi naman amo ito hi Jesus. An rason kay ano nagpakanhi hi Jesus, tungod han paghigugma han Dios. Karuyag sidngon, an pag-abot ni Jesus dinhi ha kalibutan, pagpapakita ito han gugma han Dios ha aton. Kay kon waray paghigugma an Dios ha aton, diri mapakanhi hi Jesus. Pero an iya pag-abot, an iya kamatayon ha krus, amo ito pagpapasabot ha aton nga may-ada paghigugma an Dios ha aton. Amo ito an syahan. Ikaduha, nasiring hi Jesus, kun hin-o man an matuo ha iya, magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. So, yana, ini nga bersikulo nga Juan 3:16, an aton Ginoo nga Jesus, nagkaada hiya hin saad. An iya saad, kun hin-o man an matuo ha iya, may kinabuhi nga waray katapusan. Amo ini it maupay, kun magsaad hi Jesus, kinahanglan naton tumuod. An rason kay tungod nga diri maaram magbuwa hi Jesus. Baraan hi Jesus. Kadam-an ha aton dinhi, kun ano usa nga politiko sumaad, kadam-an ha aton dinhi natuod kita. Labi na kun an nagsaad ha aton hi Jesus, mas tumuod kita. An iya saad, kun hin-o an matuo ha iya, may-ada kinabuhi nga waray katapusan. Ano ba ini nga kinabuhi nga waray katapusan? Pananglitan ito han katalwasan. An iya saad, kun ikaw tumuo ka ha iya, umabot ngani an adlaw han imo kamatayon, aadto ka ha ginhadian han Dios, adto ka ha langit. An pamaagi, likay ka impyerno. Amo ito it sidngon it eternal life. Waray kinabuhi nga katapusan. So, yana, an pamaagi, tikang kan Jesus panutdoan, an pamaagi para kita makasulod han ginhadian han Dios didto ha langit, pinaagi hin pagtuo kan Jesus. Ayaw pagkita ha aton kalugaringon. Kay ano, kun kumita ka nimo kalugaringon, diri ka gud talaga mangadto ha langit. Kay tungod nga makasasala ka. Damo na nimo nabuhat nga sala. An imo kikitaon, an rason kay ano ka mangangadto han langit, kitaa hi Jesus. Hi Jesus an nagbayad han imo mga sala. Hiya an nag-atubang han penalidad han imo sala. An imo sala, kakulop, yana ngan buwas. Kada sala na aton ginbubuhat, may kabayaran ito. Sugad man dida ha downtown, may mga traffic sign. Pagsiring didto traffic sign nga illegal parking, no parking, nag-park ka, nakasala ka. So, may-ada penalty, magbabayad ka. Yana, amo ini an Biblia. An nagbabayad didto yana kada naton nakakasala, hi Jesus. An gin-aaral ni Jesus, tumuod ka ha iya. Tumuod ka nga kumanhi hiya, namatay hiya para han imo katalwasan. Hiya la an imo katalwasan. Karawta hi Jesus nga usa nimo nga Ginoo ngan Manunubos. Pero an mga tawo nga diri matuo kan Jesus, diri papasudlon didto ha langit. Kundi adto didto ha impyerno, magbabayad hira han ira kabayaran han ira sala. Kay siring ni Jesus ha Juan 14:6, "Ako an dalan, an kinabuhi, ngan kamatuoran. Waray makakadto ha Amay kundi pinaagi ha iya." Maaram ni Jesus na kita, an kada usa ha aton digdi makasasala. Maaram hiya. Maaram hiya an tanan nga aton sala, sekreto man, hayag man nga sala, maaram hiya. Pero ito nga tanan nga sala, bayad ito. An imo la kinahanglan buhaton, tumuo ka ha iya. Karuyag sidngon ni Brother Paul, karuyag sidngon niya, hiya la. Ayaw didto pagluhod-luhod kan Santa Maria. Yes. Pagluhod-luhod mga santos, waray it gamit, kay ginhimo na ito tawo, di nga naginhawa. Yes, so. So, ayaw kamo ito pagtuod nga mga Santos Santos. Kay nasisinay an aton Diyos. An aton Diyos nga, di ba, naglinunduhod ka didto, kuan, may altar didto. So, nasisinat hiya, kay ano nga hiya, imbis nga hiya la, nakasurat na nga, nga hiya la, eh, pwede niyo tuohan, waray na iba. Yes. So, usa ito nga dako nga sala, kay para man ito, kuan, para ako. Nagpakiana ka, didi kan lakay, ako tarkitig didi, ka pwede kan lakay magpakiana. Ha? Di ba? Di ka ako ang pakiana, didi kan lakay, kay ako tarkitig dinhi. So, sala mo iton. So, masisina ako. Di ba? Masisina ako kun nagkuan ini, isugo iyo, di ba? Nagsugo ini, nga di man ako. So, diri amo, kay diri man ako siya nagkuan. So, imo ito sala. So, para sa ito kan Jesus Christ, masisina hiya. Kun didto ka kan, kuan, didto kan San Rafael nga mga rebulto, mga kuan, magpakiana. So, di na kamo ito nasabot, yana. Yes. Pero kun adto na time nga mamatay na kamo, adto na kamo didto makakasabot nga. Muna ka didto na, diri pa ni nahingalagkan nga, diri pa paso-pasoan na. Yes. Second life ito, kay diri temporary la kita, pamamayaan ta ito nga ini. Waray ito, diri, waray ito mga gamit. It adto didto ha heaven, waray na, di na kita didto mga problema. Pagkaon, pag-snack, pirmi kita may snack, pirmi may Coke. Ha? Oh, pirmi kita didto, may lasa didto. So, padayon, padayon. Oo. So, amo ito ya ginpapamensahe aton ngan pasalamat gihapon ako kan Architect Bunching nga ini nga maupay nga sumat han Diyos ha aton, ginpaabot ha iyo. So, gingamit niya nga instrumento han Diyos para gihapon makabati kamo han maupay nga sumat. Ito nga maupay nga sumat, may-ada katalwasan naton. Tanan, may chance kita. Kada usa aton, may chance makasulod han langit. An pamaagi la, pinaagi hin pagtuo kan Jesus. Amo ito an tukdo han Biblia. Ayaw pagkita aton kalugaringon nga diri ada ako nagtuo han langit kay makasasala ako. Maaram an Diyos nga makasasala ka. An ginaaro la han Diyos, karawta nga hi Jesus an imo manunubos. Kay kon hi Jesus an imo manunubos, sigurado adto ka ha langit, pasudlon ka. Kon may-ada liwat iba nga manunubos ka liwat nga gintatapuran, diri ito makakabulig ha imo para ha imo katalwasan. Kay tukdo han Biblia, hi Jesus la an aton manunubos. Hiya la an ginpadara han Diyos. Unta ini niyan, panhunahunaon niyo, tagan niyo hin importansya. Kon may-ada kamo panahon niyan, mag-ampo kamo ha Diyos, magpasalamat kamo, kay an rason, ginpadara niya hi Jesus para ka mangadto ha iya ginhadian o ha langit. Amo ito an pamaagi han Diyos ha aton. So, may-ada kamo pakiana or gusto niyo maklaruhan? Ako, bisan ako diri tigsimba, permanente. Nag-aampo gud permanente ako. Bisan ano trabaho, bago Yun ang ginagawa niyo. Bisan diri nasulod hin simbahan, importante kapag Pwede magnasulod na yan ang simbahan. Oo. Diri kadasdasan, dapit nag-ayad ha aton, nag-ayad ha kalibutan. Pero pat may pakiana, ikaw na kay waray pakiana. May iba na rin sa So, amo na. May mga kuan naman kita, mga ilaran na kita. Yes, oo. Brother. Magkuan, kun waray na kita pakiana, okay la, mag-ampo kita. Oh, anay. Okay. Oh, sige, sige. In addition, ito nga, hapyaw pala niya nga, itong pagsulod naton, ito aton nakahantuhay ginhadian. Usa pala ito, itong pagtuo. May-ada pa iton. Yes. Sulod na la kita nga session, eh, mag-iniwan pa kamo para kuan. May-ada pa ito, diri tayo usa la it susundon, kinahanglan magbaso kamo it iyo sala nga nabuhat. So, sulod na ito, ha? Hinay-hinayon. Hinay-hinayon pa kamo, kay bangin siyempre, titigdan kamo, kinahanglan ma-absorb niyo. Yes. Kay ron, may problema, hindi diri na, ano, kuan. So, sige, laki na mamati man niya. So, hinay-hinayon talaga ito. Every Saturday, kun hain kita, inin, may-ada ito snack pirmi, ha? May-ada snack, ha? Eh, balik, balik, balik. Ita aton pagkunay, avenue, gin-share na ito mga empleyado dito. Nga, diri kamo mangadto ha impyerno. Ha, diri. Nakuan kami, diri kamo mangadto ha impyerno. Paprehas kita, adto kita didto, itong ginhadian itong Ginoo. Kay tuod na la amon, pagkamatay niyo, kun suway kamo, kawatan kamo, nakakamatay kamo hin tawo, kun ano it bubuhat nga sala, adto kamo ha impyerno. Masige kamo ito nga, adto kamo didto. Kuan. Di ba? So, may-ada ito maabot yung sister ni Brother Paul, may, Brother Paul, nga may-ada ito bubuhaton naton nga para kita mangadto ha himaya Diyos. Siyahan itong pagtuo kan Jesus Christ nga hiya la. Maskin pwede makagtulay ngadto kan God the Father. May-ada pa naton God the Father, ha, maabot kan Jesus Christ, ha? Anak ito hi Jesus Christ, God the Father, hiya ito tag-iya it universe. So, amo ito nga ginkukuan ito, kuan niya na nga, mag-share, manhibaro kamo. Bisan diri gud maaram nga Biblia, importante, kun ano it iyo bubuhaton adlaw-adlaw, nga di na kamo, natural la ito, nakakasala kita. Kay may-ada, nasiring nila, sin kadadakpo nila, kay an iya kuan, kay ano, kasi, "Aada im tatay." Kasi it anak magbibinugo, waray, pero aada ito. Usa ito nga sala, pero kuan ito, pag kuan la ba, nga, sige, aada im tatay, kay mangungutang man. Oo. Mautang hi kuan, mautang hi Rinaldo. Maaram, masige na kay, sige na ka, waray didi. So, pagka nagbuhay, pero may rason nga kay mautang, kay waray pautang. So, pagka diri ito dako nga sala, di ba? Oo. So, amo ito, hinay-hinayon ta nga ma-absorb niyo nga importante la nga iton di na kita magpinakasasala, yes, kita aton bug-os nga kinabuhi. Amo la ito importante, di man kinahanglanon memoryado mo it Bible. Yes, yes. Kun may-ada ka time, magbasa kamo. Aada man ito cellphone. Aada kamo. So, himay-himayon ito ni Brother Paul, yes, kun makakuan kada every Saturday, isang 30 minutes la. Oo. Uli na kita, okay na ito. At least, mag-iiba na. So, after 1 month, 2 months, ha, pakianak-ano, may nag-iba na it iyo kinabuhi, di ba? Yes. Ano niyo kuan, ano niyo baga naabatan? May naabat ito, kay ako hadto nga time, grabe na, parang bulang ako. An babaye, tano ito pag-istorya, ha? Oh, damo ito. So, kuan na ito, damo-damo ito, so, naiba. Na kinabuhi, nabulaw na, nainom. Magkuan, grabe ka nainom. Oo, wow. Oo. Ako gihapon ako na, nakawat gihapon ako, nalimbong. Di ba? Nalimbong ako. Oo, diri kawat nga nasiya kawat, an sarakyan nakawat. Mga gunti-gunti, kay gunti-gunti nga kuan, usa gihapon iton paagi gihapon ka, bisan iton piso la it im nakit-an dida, nga diri imo, ginkuha mo. Oo. Nakawat ka gihapon iton. Pero kun nakadaan kalsada nga 1,000 ito, waray na lagi purota. Diri man iton kinawat nimo. Oo. Tulad gintagan ka. Gintagan ka. An tanoy, Brother Paul, Director it DPWH. Ako kontraktor. Waray man niya mga araw, gintagan ko, diri ko niya sala. Sala ko iton, kay nag-bribery iton, ako naghatag kay iya. Di ba? Brother Paul. So, iya, waray. Suhol iton, suhol. So, siring kay Christian, nagsuhol, nagkuan, kuha ito, babae dito. May sala ito, iya, kay nagsugo. Diri Rinaldo. Ha? Damo ito niyo mababaroan, hinay-hinayon ta la, ha, para kamo magkirigta kita, magkirigta ta, kamo na kita dinhi. Uy, adi, wa, maghimo na kita didto hin kuan, project. So, amo na kita trabaho. Kay kun mangadto kamo, dili, kay dili man na ito, ha? Pag tinawag, ikaw ang talo nila, pre. Paso-paso ang duro. Diri man mapaso. Sample la, sample, di mapaso. Kuha ako didi. Kuha daw ka diri ito, pwede. Kay ginawian ito ni kuan, ni tato ito, may bantay, eh. San Pedro. Sa kinuha nito, diri ka pwede ito makagawas, kay kung leader ka na ito. So, amo la ito, dapat kuan kamo, ma-save kamo. Kay kun hain kita makadto. Maaram kita yana. Di pa kamo makabaton, gusto ko, kun mamatay kamo yana. Hain kamo, amo hain kamo makadto. Duha man la it kadtuan. Hell ngan heaven. Hain mo kamo makadto, kun mamatay kamo yana. So, papakianhan ka ito ngayon. May mga rason to si ma'am. Amo, babatonon mo na ito kung maaram ka na nga makadto ka heaven. Kung to, masing naghimo ka ba didto hin kuan? Ano ginhimo didto ha kuan? Pag si ISIS disqualified. O, diri ka pwede. So, yana, gintutudlan na kita nga paano makadto kita. Kay hagdanan la ito didi ngan hin kuan. Hagdan ngan hin, aw, elevator la ito, escalator. Di ka la escalator, elevator, maupay, kay diretso, di ba? So, didi ka la, tikadto ka nga kuan, ha? So, sunod. Okay. Para ka makapangunayan. Ano na ni, diri ni kuan, ha? Pagbulig yun ni, diri ni nasing. Waray ni religion, bisan ka daw Muslim, makuan ka. Ano to? Iglesia, makuan, waray ito, ang importante. Kay usa man an Biblia, diri man ton kuan. Importante, mabaro kamo ito niyo. Kuan kada daw niyo. Yes. Ginhimo. Kung ma-avoid na ka, masig, di ko may diri, kung pakuwaton ko dira. Pasagad, una-una, ni kay makukonsensya man kamo. Masig, adi ka mayor grind, yun nga, wala ito. Tapos na pa nito masara. Pero, o, Oh, kun diri nakiton, diri nakiton, diri nakiton nagkukuan kay babalyon ko dayon. Kun dara kay hinay kamo iton. Kumbaga, pasis ito ni tikadto nga wahay. Oo. Hindi magkatuan sa paso-pasoan. Yes. Kumbaga, kay ini nga, ano, halos din, nanigda kamo, di kamo na kamo paso, di ba? Paso-pasoan, di ba? Sa ipay didto nga nangingaladkad. Yes. Oo. So, grabe pa mag-pray, eh. Next time lang kita, ha? Next time, ha? Pero bago ako mag-pray, mahatag la akong barasahon ha iyo. Oh, okay. Ano yun? Para Bible study. Oo. Basahan la, para may basahan sa iyo. Sige ko, baka dito sa, kada usa. Ay, adlaw ng sino ito, basahon niyo, basahon niyo, ha? Basahon. Diri. Ito na yung mga. Uy. Tagi la, tagi la. Oo, tagi la. Actually, Lord, adi tayo, yan, sabi ni Jesus Christ, namamati hiya, kumbaga, iba ito, malakat na ito, pero sa inyo, gikuha nito, yun, Lord, nga. Sige, ito, standby lang. Daddy. Ato ka dito, sige na, tagi, sige na. Tinawa man. Tagi, tagi, tagi. Man. Lang. Sugad dito, sugad. Sige, sige. Prayer naman ni Brother Paul. Kuan na kita. Kinaagad ko nga ipiyo an mata, an kada usa nga nagpapanulong, mag-ampo la kita. Langitnon nga Amay, salamat hini nga takna nga kada usa nakabati han maupay nga sumat. Nag-aampo ako nga tugotan mo hira makakaintindi han maupay nga sumat. Ngan ikaw gihapon maghatag han pagtuo ha ira. Ngan salamat gihapon han imo paggamit kan Architect Monching. Nga gin-ampo ko nga padayon mo hiya gamiton para sa imo ginhadian, ngan imo himaya. Ngan an adi yana nga mga tawo, gin-ampo ko nga makakarawat gihapon hira han katalwasan, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Ikaw la angay dayawon, kay ikaw an labaw han Dios, ngan mahigugmaon. Gin-ampo namon ini, ha ngaran ni Jesus, nga amon Manunubos. Amen. Amen. Amen.